Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita, pamorahok kita, di nama ngarade hita, di jamita nanang si patol hasota di partangyangan, songoni nang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikion, di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami, na mungkin boi mangurupi pamorahok kita, taringot tu jamita di hari minggu. Tanggal 26 Oktober 2025, turpukta ima sian surat ni Apostel Paulus tu si Timoteus napa 2 Timoteus bindu tolu ayat 10 sahat ro di ayat 10 pitu. Amanginang duktakas hujah hami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita. Na berjulu Macai argado di Apostol Paulus si Timoteus. Alani ido umbaen na di pasahat imana manang diwariskan manang dilehon ibana aka na arga tu si Timoteus. Hira na marnida gombaran ni dirinya do ibana ditiki di parrohahon imana si Timoteus. Tarida dui sian pandohan ni Apostol Paulus tarlumuabi di turpuk taon nedok ibana ala di huton hodo au di poda di parange di tahi di haporsiaon di lambas holong dohot benget niroha. Jadi sepertinya Paulus melihat fotokopi dirinya dalam diri Timoteus. Di daibana semangat. Di daibana dirina songon semangat namian di bagasan ibana. Gugu. Lasni roha laho mamaritahon barita naulii. Songon ima mian dihadirion ni si Timoteus. Alanido umbain na dirajumi ibana si Timoteuson songon anak rohaninya. Anak konna rupani di bagasan haporsiaon. Jadi biasa kalau seorang orang tua melihat fotokopi dirinya dalam anaknya. Jadi dan soal rupa alai soal semangat. Semangat yang sama, hagugun lasni roha lahor barita nauli, na mian di bagasan diri ni Apostol Paulus, songonima mian di bagasan diri ni si Timoteus, hobartu penilaian manang parnidaan ni Apostol Paulus. Alanido semangat itu harus dijaga. Ikut si jaga do hiras ni roha, lasni roha, dohot hadameon, dohot sudi roha, namian di bagasan diri ni si Timoteus laho marbarita nauli. Ikut terus do si jagaon api semangat yang ada dalam diri Timoteus ini terus menyala. Ikon marsigorgor terus. Alani do benna di memehon Apostol Paulus aka puda nasitong. Umbain na di wariskan di pasahat ibana aka naumarga tu si Timoteus. Alarga si Timoteus nakin di hilala Apostol Paulus. Aset dalam tanda kutip, aset yang luar biasa untuk pekabaran Injil. Tadok majo rupani mulo aset alai dalam istilah lain pribadi yang luar biasa dalam pekabaran Injil. Lanido umbenna ikon naumarga tong warisonon manang tadi konon ni Apostol Paulus tu ibana ima hata ni debata dangadong no marga sian hata ni debata do namanugihon asalam jonok tu debata idom benda didok dison ay nasa surati sinihaton ni debatado jala hasea mamodai mamicang pauliulihon mandogu-nogu di bagasan hati goran. Jadi poda nauli ima marhite hatani debata Odo
ditadikon manang diwariskan oleh Paulus bagi Timoteus. Jadi melalui sonari, cabereng di pesta misalnya, pesta ni halak kita, nunga diduk, boleh tuho ladang 2 hektar, songon representasi manang mewakili ni zaman sonari karena toras, nah memang sudah lebih condong untuk mewariskan harta, mewariskan sinadongan hamoraon. Dak salai sa sitongna. Tetapi semestinya harus lebih dahulu mewariskan kerajaan Allah melalui firman Allah. Oido jala denggando manadikon mewariskan aka harta tu aka yanakon tu aka sudut nau poso. Alai di atas nii adong do sada nau marga sian saluhut ima hata ni debata. Hata ni debata umarga sian saluhut ala niaha ala hata ni debata ido napaturehon jolmai. Ido na mangajari, ido na mangalehon habisuhon dohot habistaran. Daktar tuhor habisuhon habistaran ni holan marhiti parsikolaan sambing nang perikot do parsikolaan. Alai hata ni debata ido na manugihon jolmai tu habisuhon. Hata ni debata ido na mabuat jolmai jala mangarahon jolmai tu parange na denggan. Dang marlapatan pistar dang marlapatan malo jala mamora moluso marujung tu roha na giot mambain ulaon na denggan manang na marlapatan gabi pasu-pasu tudongan jolma. Walau dibain tema ni mingguta ripas jala hobas tu nasa ulaon na denggan ima tarida di hadirion ni Apostol Paulus jala tarida di hadirion ni si Timoteus jala ikut tarida mainan nang dihita marhite na parjolo tahanguluhon taharikoton tajakon hata ni debata. Jala mulu taingot pandohan ni pasalmen sada bindu sada ayat sada saharoyat 2 martua ma na tumangihon hata ni debata arian dohot borngin na merenungkan na farrohahon hata ni debata arian dohot borngin. Ala marhite hata ni debatado na mangulu di bagasan dirita mangonjar hita manugihok kita mangulahon na denggan hata ni debata ima Kristus Jesus. Ala nido molomian hita di bagasan Kristus Jesus ditogihon ibana mahita tu haimbaruon marparange na denggan marpambahenan na denggan hombar tulomo ni roha ni debata. Jadi imau hida hami amangin nang turpuk taon maniru si Paulus si Timoteus hita maniru si Timoteus. Paulus si Timoteus nang hita tumiru tu hatta Yesus Kristus. Na mangulu toktong hombartu lomo ni roha ni debata namian di bagasan hata ni debata ima siti ruota asa toktong hita mian di bagasan hatan di bata di bagasan Kristus na mangonjar hita mangulahon sudi ulaon na denggan.